coj peb tuaj yos hav zoov rau ntawm thaj chaw no. Nws yog ib tug laus neeg txawj txhua yam, txawj cuab yim cuab no cuab neeg, txawj hais kwv txhiaj zaj tshoob txiv xaiv, khawv koob, txawj dab neeg puas tsav yam na. Yog li hmo no nws yuav hais dab neeg rau peb cov Hmoob sawv daws mloog ntawm no na. Hais cov dab neeg kho kho siab thiab tu tu siab muaj ceem xwb ntawd na kwv tij neej tsa na. Ntuj thaum ub xob quaj twg dab quaj no, pauv cev puav yuav los no lauj. Xob quaj twg dab quaj ne ces pauv cev os, puav tseem yuav los txog tes ces ib tug niam txiv yug tau ib tug tub hu ua Nkauj Xiam no. Tam sim no peb piav dab neeg tag lawm, yog li peb ho yuav los kawm khawv koob ntawm tus mus pha laus na. Nws yuav qhia zaj khawv koob mus pha raws tsiaj raws twj kum, lossis yog ua rau hluas nkauj los tau tag nrho. Zaj khawv koob no lub ntsiab lus yog hais ua lus Nplog na kwv tij neej tsa na. Zaj khawv koob no mas oob tooj tooj oob tej tej, yim yim npoob qhum noob, nas neb huam cai nab yus npuas dai, mi tes hoob mi tes hais mas hais ua qhuaib ua xeem mas tes tas li no ntev li no xwb na. Tab sis nws muaj, nws zov peb tug pas, ces tus thib ib ntsia tus ntiv taw xoo tus rau no, tus thib ob ntsia tus rau ntiv taw tus qab, tus thib peb ntsia lub pob taws no. Koj ntsia tus pas kom qaij li no rau lub ntsis los tom yus lub hauv paus no rau tod. Yog tus twj kum ntawd nws mus tod lawm, los yog tus hluas nkauj no mus tod lawm, koj ntsia li ntawd ces koj yuav tsum los mus nyob rau sab laug no tod. Ib pliag tsis ntev mas nws yuav rov qab los ntsib tus hneev taw koj ntawd ces koj tua tus ntawd. Ho yog hluas nkauj ces koj ntsia lawm ces koj tsum nyob ntawd tos, nws yuav tsum los ntsib nws tus hneev taw ne, koj yuav tsum nrog nws hais lus xwb mas nws thiaj li tsis tuag. Zaj khawv koob no mas khawv koob raws twj kum, ces yog zaj no mas khawv koob raws tsov raws twj kum. Ces zaj keb tsov yuav tom twj kum yuav ua txuj ci rau koj, yuav ua tsov ua dab ua tsov tom koj no mas nws zaj keb mas no hais no xwb, zaj npas koj no hais li lub hais tias npa npa oob kuv npa los npa oob kis no, npa npa oob kuv npa los npa oob kis no oob xum mus ti. Zaj no mas zaj npas koj, tab sis lub no khwv kiag xwb ces tus tsov tod tib rhaws tuaj, ces koj yog pob zeb qav kaws xwb, los yog zaum thib ob nws tib rhaws tuaj yuav luag txog pas noom, pas iav nim no txaj nyeeg ces nws lem hiam rov qab. Zaj khawv koob no ua pw li peb pw no, yog kuv ua zaj khawv koob no ces tas li peb tsis lam dab tsi noj thiab, tsis muaj kab muaj ntsauv, tsis muaj dab tsi ntsauv tau peb li. Ua tib lwm xwb los? Zaj ib ua peb lwm. Muab peb tug pas nyem rau no, cuaj pas hais peb lwm yus ntsia lawm rau qhov peb tug pas ces ib tug pas hais ib, tib teg nyem peb tug pas tshuab no, tib teg tshuab, kuv qhia no, tas li koj hais kiag no, ces oob tub tooj oob tib teg ib ci moob kuv no, nag neb huam cai nab yus npau dai me tes hoob me tes haib mas hais tias kuaib ua xoo mus tib, tas ces rov qab tshuab peb teg hais ib lwm tag nrho, rov qab tshuab peb teg hais ib lwm tag nrho. Hais ib lwm ces tshuab peb pas, peb lwm ces cuaj pas. Txhos ces xub txhos tus ntiv xoo no ua ntej, koj txawm taw tsuj kiag no, tsuj kiag no ces koj xav liab tias tus rau nyob qhov no kiag, koj ntsia kiag lub qhov qhov av tus li cov xeev tas, Txooj Ntsia thiaj tawm tus qab no tas, Txooj Ntsia ncaj lub pob taws saum no mus rau hauv kiag ces ntsia ploj ntawm av ntxhov kiag. Txooj Ntsia tag nrho ib pliag zoj xwb ces tus hluas nkauj los puas yog tus tsiaj koj ua no na, ywj pab ywj hwj nyob tsis tau, txhoj rov qab los. Yog hluas nkauj, koj ua rau hluas nkauj no mas koj ua ntsia kiag rau tus hluas nkauj mus tom teb lawm, koj nkees caum no koj ntsia kiag no koj txhob khiav li no. Nyob ntawd tos kom nws, koj tham ib los tau. Tsis li no los khaub zig ntawd ces yog koj tsis kev ces pes npab lawm. Zoo tab sis mas yeej tsis tau li, yeej raws koj li no, nco koj li. Qhov yuav kev, yog piv tias tus hluas nkauj koj yuav kev kev li cas? Qhov yuav kev ne ces koj kom nws ntxias kom nws mus, koj muab cov pas nws rho. Lub tsib lus uas zaj khawv koob ko yog txhais li cas, txhais lus Hmoob? Hais tias khawv koob mus pha no raws twb kum. Tiam sis yog lus muab cov lus uas khawv koob uas txhais ua lus Hmoob yog txhais li cas? Lus Hmoob hauv txhais hais tias nrov nreev na yog oob toob toob oob teb teb no npes tias khob nrov toob toob hauv nws lub siab na yog, ho ua ib co plaub kab ntsis chob nws lub siab, nws noj tsis qab pw tsis tsaug, suav hnub suav nyoog quaj, suav hnub suav nyoog qw tij rov los has kuv mas thiaj tas xwb. Li ntawd, ces tus tsiaj twj kum los ib yam nkaus na. Twj kum koj tuav kiag lub npe twj kum xwb, npua teb koj twm npua koj tuav kiag lub npe twm npua. Ho hluas nkauj yog koj tias nas ni, nas kuj ni. Nim no muaj ua ob vib thim na, zaj npas no na. Vib thim thib ib tuaj li peb tuaj no, tsov los muab peb nyas tsis tau luaj ces koj ua khaws peb lub me nyuam pob zeb coj los tshuab peb pas, tshuab cuaj pas hais peb lwm tag, koj txawb ib lub no, ib lub no li uas cej kos no ces txawb ncig no ces pw lawm ces txij li koj cov pob zeb poob los no ces tias ua pas iav pas noom ua hav pos tsaus nti, tsis muaj ib tug kab tug ntsaum tus dab tsi nkag los txim koj. Npaj nam thib ob yog tias koj tsis tau luag xwb tsis muaj pob zeb no ces qw, koj ua peb lwm tag ces koj tig tom no qw ib suab, koj lub suab qw nws txij li cas ces nws npas txij li. Leej twg muaj siab xav paub tej keeb kwm no no, tej kev cai yuav siv no, khaws cov lus no coj mus taws tswm thiab hawm kawm raws cov lus tus xib hwb no qhia hauv no xwb los puav leej siv tau tag nrho, yeej leej kawg nkaus li kwv tij neej tsa. Ho yog xav paub kom ntau tshaj no meej tshaj no, nej nqis los ntsib tus Mus Phav Laus ntawm no nyob rau sab teb chaws Nplog Los Tsuas, lub zos Xov Phom na, nej tuaj yeem los kawm tau thiab siv kwv tij neej tsa. Tam sim no ho yuav hais ib zaj khawv koob, yog khawv koob Ub Laj Siv Sawv, khawv koob cov foob ntshav na, zaj no na, zoo tas zog na kwv tij neej tsa, sawv daws npaj siab mloog na. Zaj no mas hais li no. Laj kuv tas laj kuv xa, faj tos npaws ngos faj faws npaws les xuj kuj yav kav kuj kws laj ceeb kis los lees txhij luav. Koj hais peb lwm li no tag na, koj hais peb lwm no tag nrho ces koj foob kiag lub qhov uas raug riam ntawd ho yog tias ntshav nrho lawm ntag, tu xwb xwb li, nws foob lawm mas tu xwb, tsis tu mas tsis tau li. Tab sis tu tab sis lub qhov ntawd o kiag o kiag ntshav tsis los tab sis ntawm uas lub qhov riam raug ntawd pem toj no o kiag ntsuab xiab tuaj mus ces cov ntshav txheem hauv lawm na. tias tus neeg na cia li plim hlo lawm no. Thaum ntawd ces koj nti kiag ua ncauj rau xib teg ces tib npuaj tag nrho koj so kiag lub qhov ntawd. Koj so kiag lub qhov ntawd raug no ces ntshav rov qab nrov txhej ces tus neeg ib pa kiag tus neeg rov qab xeev xeev lug los li qhov ntshav los ntag. Ces thaum no koj ua nim no txhob ua ntawd na, koj txiav kiag tauj los puas nplooj xyoob nplooj ntoo dab tsi, muab tus neeg uas raug na lwm sub kiag tag nrho es koj nqa kiag ib rab riam khiav kiag kom deb tus neeg, pab neeg uas zov tus neeg ntawd thiab tus neeg raug mob ntawd no nws tsis hnov tsis pom koj es koj mus qaub kiag cov me nyuam ntsuag ntoo los xij hmab los xij cov nyuam nyoos. Ib riag yog tu nrho ces koj muab kiag tog pauv coj los tshuab peb lwm, ho muab tog ntsis coj los tshuab ib lwm. Koj ua li ntawd tag nrho ces koj hu ces nram no tias tu los no ces rov qab ua ib lwm ntxiv los ces qhov nqaij dawb paug ces ntshav tu ces zoo li xwb. Zaj no mas khawv koob hu lag khawv koob no tav ntshav na, zoo pab ib sim neej nrho na, khawv koob ces zaj no ces tshaj plaws cov li. Tham li.